اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Lagèe niet, kan panyang mandum niet. Geuulang terjemahan daripada usalli. Nyan meunyoe tabeuet hakikat niet, hana. Phon geukheun usalli fardhu dhuhri hingga akhé, 'oh watèe geuteukeubit, geuterjemah usalli bunoe nyan kan niet. Terjemahan lafaz niet. Nyang niet teuh cit, 'oh watèe abéh jazam até untuk melaksanakan atra lam terjemahan bunoe, nyan keuh nyang hakikat niet. Maka abon jameun watèe geupeurunoe niet keu kamoe, nyang niet lagèe nyoe, nyang ureueng biasa niet, bèk takheun ureueng gampông, tanyoe di gampông cit, kon di kota tinggai. Lagèe nyan cit niet teuh, han geubi ganggu lé. Karena na jazam bak akhé, ka jeuet nyan geupeugah. Nyoe tapeurunoe laén mumang teuh. Meunyoe ureueng ka jeuet, ya terserah. Nyoe ureueng han jeuet, nyang jeuet lagèe jameun uroe jih. Dilanjutkan lagèe jameun.